Malawi Brief. Zasindikiza nkhani za National Commercial za Times zasindikiza mu front page lero kuti nyumba imene iyi yaonongedwa. Mukuziwa kuzotani pa nkhani imeneyi? Ife tikudziwa kuti ndizompesa chisoni kuti ma newspaper angathamange kumakamba zinthu zoti unatata aone ngakhale chithunzi chimene akika pamenepo chithunzi choti timazipeza zithunzi zimenezo kwina kutanthauza kuti nkhani Malawi Congress Party kuti tiye tifufuze tisanayambe kuloza mazala ife ndi amene tinamanga State House imene akukambayi Dr. Chakwera pochoka kumene kudza sangaononge chinthu choti ndi chipani chawo chomwe chimene chinamanga ifeyo monga chipani kwati kunali kudzamanga Malawi osati kuonongayi tudziwa tonse pamene tili pano kuti DPP imene yalowamo ikufuna njira zoti amalawi asayambe kuwayang'ana kuti kodi akupanga chani kuti atetse umphawi wa Malawi. Iwo adanena kuti adzapatsa anthu free education, adanena kuti athetsa mavuto Malawi muno. Malawi moti ayamba kupanga zimene akubweretsa izizi kuti attention ya Malawi ichoke ukuku. Ife tikuti bweretsani independent akapange check osati DPP bweretse tiuze pano kuti Congress yapanga zakuti. Chifukwa tonse tikudziwa pamene takhala pano kuti kuzipinda zoti munthu akagone kumene kuja ndikofunikira kuti akakonze kuti munthu wachikulire ngati echi apano ate ukafikako DPP akangoluza dziko lino kuti tusaka bajeti yoti State House ikhale nyumba imene munthu wazaka za Professor Peter Mutharika ngati ukalamo kutanthauza kuti kukufunikira ma adjustments kumene kuja kuti president amene abwera pano ate ukhalako. Ndipo ifeyo monga chipani cha Congress titakazadi vuto kungonena kuti tufunika tipange kuti nyumba iyi tikhala ikusamala munthu wazaka ngati zimene ziji. Tira chimene tikudziwa ife akuyika njira yoti adye ndalama za Malawi. Ne malomo ngonena kuti tufuna njira yoti pa mid-term budget tikupeza ndalama njira yodyera ndalama za Malawi. Alakangotiuza chifukwa State House imene ndiyo mwenja achakweranga kuyankhulani akupereka concession speech pamene pajapo news analowa zosezo anthu analipo. State House yakhala kuyendetsedwa munjira yoti olimba amapitako amataxi people inali oyamba kuona president amene amatsegula nyumba yachifumu kwa wina aliyense. Ndiye nkhani ndi ife tikuti musatinamize pano mukufuna tisiye kuyamba kukuyang'anani zimene munaanamiza Malawi lero ndi mtikati hayi teseje mufuna kuti kutsogolo kuno mumvezepo dyera ndalama zimenezo ndiye zamasewera. Nkhani yalembedwayi ifufuzidwe ndipo ife Malawi Congress Party tikufuna kuti zichitike masanga kuti amene akunena bodza abadziwike. Ife ukabwera wa independent kupanga cheke pesati kuli vuto tilibe vuto ngati timatha kulolera kuti masango kuti tichitodziwa kuti kunali njira zambiri zimene zimayuzidwa kuti ziberedwe koma ife tavomera kuti pasakhale phokoso. Lero wina azikati State House mnesiya kuti limalize motere State House mene jana manga ndi ngati kuli munthu amene amafuna kuti State House zikhala pa standard yabwino ndi munthu wa Malawi Congress Party ndi president wawo. So zanenedwazi zifufuzidwe osanaza zingoyankhula ngati kukukanikani kuyendetsa m'masiku awawa pezani njira ina osati izi zomatinamizirazi. Kusonyeza kuti zithunzi zonse zimene zikuyenda m'masambamu ndi zabodza. Chimene ndingakuwuzeni pali chithunzi ngoti poti pano tili pa radio koma pali chithunzi chimene online nditakukuonetsani kuti chithunzi ichi chinagwiritsidwa ntchito pena. Tinonena kuti zonse pano ndi mafuna zina zinthu zimene tapanga verify koma ife monga chipani there is at least one big head kudziwa kuti ndi Photoshop siya kumene kujako. Ubwino wake ndikuwuzeni ichi mukudira ndi chipani imene chinamanga Malawi timachidziwa kuti State House imaoneka bwanji. Ife kuti tinachitolowamo tinamanga timejembe timachidziwa. So chimene unena panje kuti mukamayika nkhani onetsetsani kuti mayika evidence yokwanira osati kungakunani. Chabwino mwakambako kunena kuti ichi chimwina chingakhale chiyambi chonena kuti DPP ikhali kufunanso ndalama zina zokonzesera nyumba ija. Komano nyumba ya malamulo yomalizira tidaona ndithu kuti ku State House kudapita allocation yokwana 67 billion Malawi kwacha. Mwina mungatitsimizire bwanji kuti ndalama zimene zidagwira ntchito ku State House? Dziko lapansi lino la Malawi lili ndi malamulo
lili ndi parliament, lili ndi ma institutions amene amayenera kumapanga audit zimenezi. Isi nkhani yongouzana pa WhatsApp kapena yongoti kuimba foni pano kuti mwakuti dziko linoti lili ndi ma institutions amene ntchito yawo ndiyoyang'ana kuti budget inapita kwakuti timatchula kuti kuli oversight. Mukapita ku parliament nkona Malawi timayika ma parliamentarians kumene kuja ngeyo sinkhani yoti ife tizimenye pachidali kuti titere dziko lili ndi malamulo, lili ndi ma institutions, lili ndi anthu amene ntchito yawo ndiyopanga cheke zimenezo. Amenewo ndaza kutsimikizireni kwa ife as Malawi Congress Party tikuwuzani kuti nyumba yachifumu imene tinagwiritsa ntchito kuti mtsogolero umene kuja atsogolere kuti kukhale misewu mukuionayi, atsogolere kuti maphunziro ayende bwino popanda kuyimitsidwa ngati zimene zinachitika tipipika khala pa mpando. Nyumba yachifumu imene ndimene mwaona tikutulutsa alimi kumatha kupeza kuti akupeza maprice abwino bwino. Ngati mwaona dziko lino pamphele kunali covid anthu akutogwida mitengo yabwino inali nyumba yachifumu imeneyi. Ife timagwiritsa ntchito nyumba yachifumu kukonzera dziko lino ndipo kutenga kuti wina aliyense atitha kupitako. Chimene ndifuna nditsindike pano tikamafuna kupanga ndali tikamafuna kuuzana ndali tikamapeze omabisalira osapitala kuserikwa chipande. DPP ikwaniritse zimene Malawi akufuna. Nkhani siya zomwe zilachitika mbuyo. Let's move on. Mese amachifuna chikochi chimenechi osapezera kuti kuna amayi. Akuluakulu amati kulamulira serious business. Titi panga zomangopita kuti akulisha ngati afuna ndalama zawo zoti adziyendesera zinthu zawo apeze njira yopeza osati kunamizira kuti tikuota zezinaonedwa ndi MCP. Ife tasiya zikono ndi misewu more than before. Ife tasiya zipatala zitamangidwa more than imene zinalili before. Ife tatsegula cancer center pano. Ife tapeza mtsogolera amene amamanga mudzi usewu imene idenkhani imene kuti dzikusana osati zinamizirana kuti mwapanga chakuti bweretani umboni wake sopangidwa ndi an independent body osati munthu amene wangolowa wakulanda mkazi mawa ndazikati iona panga chakuti maisa tonse before osaka mpando asati izolowere choncho yayi. DPP tisamale apange zoyendetsa dziko lino osati zomati namizira zimene tinapanga. Ndi mmene mukuyankhiramo mukutanthauza kunena kuti mukulimba mtima kuti atatolo mmawa tipite ku State House limodzi likapeza mmene munasira kuti ndi yabwinobwino. Mudziwetu kuti kwalowa anthu ena umene chimene ndikakuuzeni zimene angapange iwaja kuti ife tioneke oyipa palibe akudziwa. Kona ndanena kuti tikufuna independent osati ife tikapita tikang'ana ndi maso oti ife ndife a Congress. Akapita DPP aziyang'ana ndi maso a DPP tikuti kupite wa independent oti nkhani isiku mukhudza manipeseta ndiye mudziyankhula osati zoti anthu mumalipirana mkazi mmodzi ndiye wina akamaya kula tikhulupira wina zimenezo zayi. Ino ndi democracy izitsata zinthu zimene tili ndi umboni osati kungoyankhula makamaka pano pamene akudziwa kuti ana asukulu mainvesto mako adikirira analina kuti azijauleni tiye ndipange tikapasa chakudya atijauleni adziwa kuti ana kusekondari akuti kalipira fees ndinu munauza nokha penganizepo kaja mwati mukapereka 5 billion kutete development fund tiye nazo mitengo itsika ili pano ifa Malawi. Ngati ziyamba kukuzoetsa mtendere musabisale pachipande nena nizoona ubwere wina wa independent azana zezo palipo ngati wapita kuti angofuna atipezere zifukwa kuyamba kuononga malo tidziwa bwa awati njo chito chipeza ichi ife tikuti ndi zamagazi mkanena za Malawi nkona ndife toka chipaji machedwa Malawi Congress Party fadziko lino tinayamba ndifeyo ndesi tingachole zinthu zathu zomwe zosateka. Chabwino mbuyo mupanachitika ma incidents ena maga nkhaniya ya Federeza imene inapezeka kuti itafufuzidwa bwino imapezeka kunena kuti anthu anapanga ubale ndi kampani ya Gobuchale. Nkhani imene titafufuza kuchipani kwanu anakananso kuti ife sinachite izi. Lero lya Malawi funso lomwe akukhala nawo nthawi yombuyo muzambiri anthu akuti MCP akhala ikukana leronso mukukana izi. Mwasimikizira bwanji Malawi kuti inuyo ku nyumba yachifumu pakadali pano munachokako mwamtendere. Amona ngati anthu mukungofuna mupeze ntchito za zimene zinachitika mbuyo muforamu yake pano tabwera kudzakamba nkhani ya ku State House takuyankhani okay. Lero Malawi sakulimbana ndi zambuyo kodi si anthu nonse mugwiza motana vula TPP iliyo tu makolo ali kwa TPP ipange diliva osati nyumba muno ulibe mwana chifukwa choti ife mbuyo mosemu udani mamuna wina udalibe so mwana
tiko chimenechi chabwera ipipi ipangeze sangata Malawi osati vanopoti njala koma kunjala namba kalikali ai machifuna chinthuchi tinacho lero sindayo tidzifusana zoti chikula kuti ino even media let's focus ngani mwandiimbira pano mwati ku State House inaendera kuyankhani kuti zifufuzidwe ndi munthu amene asakukhudzidwa nenkani sikuti DPP ngotsuka ngona kuti hey apa padera ndani esabini hey kuti Congress inati akunena nda ndiomwe wana tichakwera omwalira ali moyo lero ndaye mbonena zona Jese tukabwira ada amene comrades Jese kabwira si mwakhala mundifunsa panopa ali online pa Zodiac ndesi zomangobwera panopa nkumango thamangira kufalitsa zinthu zimene tisadazipeza umboni Jese kabwira uko ndiye kuyankhula kwa mvemvemve kumene MCP ndi DPP kumene kuja khozo zipenya mwachipani koma apa kukamba nkhani yoti kupite anthu a private abwino ovomerezeka kuti chinthu ichi nchathu ena atiruto manena chimene chijana manga nkamuzu osewa akungobwereka andi 2030 chibwerera m'malo mwake perfect apita munthaliga amene ali president amene wangosankhidwa kumene pakadali pano nena pano akugwirira ntchito ku nyumba yawo kumene kunyambadwe komanso pakadali pano akulumbisa nduna zimene zidasankhidwa titawafunsa mamawawo manena kuti nkhani ina imene yakhuza kwambiri ndikuwonongeka kwa kumene mufuna munene kuti apapa mukwana amatokutatokuza imene adakakuza anapita mtaliga tudziwa kuti zonsezi ndikuthawa kuti mba eji imene aliwo sangathe kakhala kumene kuti apa kugula nthawi chifukwa iwaja kungolephera kutsika galimoto amalephera angakakwera masteps andika iyo ndi nkhani imene ikuthamangizira paja kuti DPP ngapita mkhali kakudziwa kuti state ya health yawo sangathe kakhala State House tiye ndizizana zoona pano tose dandali asamanamizire izizi apapa akungofuna agule nthawi yoti iwo azikhala kumene ali kosa kumene konkopheka ndikoti azitha kuti apange zinthu popanda anthu kuona zimene zikuchitika ife amalayi Congress Party sitingafanye mpika kuti tina kumbatoka ndizosatheka asatinamizire nkhani pano even pa kampeni paja amalephera ngotsika state kuti akhala ife tinati tikupanga zathu nepano asapezepo choyankhula akuluakulu inoti ndikuwuzeni pano ngakhale aliyense amalayi Congress Party apresident amene alipo nga president atunso tinalumbiritsa so atangobwera nkutiuza kuti tikufuna tikonze apa kuti president wobwera pano padzitha kutani kugwiritsa ntchito tudziwa zonse nyumba zogona zili mmwamba kumene kuti zibuta kuti apiteko chifukwa cha condition ya health yawo umene alili ndi zaka zawo so ingonena zimene zosapezera zobisalira kuti muzitinamiza apa no isata samaganiza tukadete kuti ndifopusa no pa kampeni palibe na malephera kuti ayende pano ndiye mukazi kuti this time muzikalabwa so let's just solve my problems president ndi watose let's just be honest tisamanamizirani tisamapezerani nkhani fa kuti tufuna tibiseka kuti zakuti ayi dziko lonse lizikhala kuti wanachakwira forward tizena zona ndathokoza kwambiri mwina mawu ano omaliza kupita kwa Malawi mawanga omaliza kumalawi kuti tikalowa mboma tiziganiza mafuta amalawi sali interested ndi mabodza sali interested ndi kuti sakunsana kukhazika anthu pa baloti kuti tizilozana zala DPP ituke ikapereke free education kwa ana ku secondary ikajetsa na ku university ulere ipereke ma CDF zote zanalonjeza zija otherwise adamba kwatamangitsa CMCP ndi amalawi ndengati zikuti kanika tiyeni tingogwira chilo limodzi tithandizana usati kumana mizirana mabota Malawi Congress Party ili pano kumanga dziko lino isili pano kuononga chinthu cha mtu yani andiyode anthu akamapanga post zinthu pa manyusi tipaka verify ndo kupanga makomenti ndathokoza kwambiri chifukwa chotenga nthawi yanu kubwera pano kuti mutiyankhule kuti tipange verify pa nkhani imeneyi ndathokoza zikomo kwambiri zimata